Kedam tang teleponi phai inquiry player ni Dolamara KSA branch lapen diplo soara datum MAC Richard Tok biaphan karbok pona puthak Dwarbaguri BJP Mondol atum KSA atum aphan lamboy kipi. Kilik nang kate bokbok ma pora hut penanga na constituency along MAC EM atum aphan ke khamke thek ponlong. Dwarbaguri constituency alo Dokhora polling station along diplo soara lapen Dolamara KSA branch atum MAC Richard Tok biaphan ason karbok alam Aputhak VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Town Chairman Mongol Herang, Mondoli Committee Anparta Mohila Morcha atum Chingrumsi, Herangke atumangno, Lam Clark Chipi. Bangso Herangke Amaya long VDC Chairman Sarkoi Rongphar pen Lam Theke Jai Pona Tenki, MAC Richard Tobian Chodlang, Dwarbaguri Alu Adukawe Son Pharo Pliso Se Askim Kevan. Bangsong Bongke Tang Sik Ke Onglo. Dolamara PHC setami CRPF atum ke dokok ajok nang terek re ancholo bonta hospital ke kikim tanglo halapu cultural complex open art gallery along KSA atum karbi ningkan kimi katalon verta Richard Tok visit ke wan loputa lam thiningji laka katuwi scheme amen tok edu lapen ke kuma contractor si ki claim laka da amen du laso akam bong 408 Dwarbaguri ang bong lasong bong pen Dolomara sor kacipu bangke Dolomara panke thang da claim de pin sita laga 122 scheme ke alangli Dolomara lang si claim ali magara Richard Tok da Dolomara lang claim de ente nang itum langnam tha 122 scheme Dadhora ditu open up to Cheksu kakujanan alang linong claim pontang halapu Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang pen kaningje pontua tengki non Dolamara KSA along General Secretary arpu ke dengbom Angelson Teron ke aot mimi athe ke damtang ningkan kep aprang ta songamen pen tangka ke hangtap abang kupina lasi KSA pulote osomarlo ke charli pa me atowali than pe me noi lapen rachari atumanat dunde det nang jipusi teranga sanghu pen pachini pon se General Secretary dialog Angelson Teron alangli ke lakani tum chinilo alangli ora durgani tum chinielo kadu beta kalimala alangli o ke lalo alangli kedam tang ningkan nerket di sirket ne prang ini tum akote duneram rong phar phansita me alangli bangke asong men pen alangli arot men pen tangka tak demand litar ke thon dam banglo kalimala awadi tangte alangli ko nat pasi keningi ko nat pasi KSA atum la secretary period na lagi tum karduna ya question lo pini alangli sonsi ko mat ne ko mani tak charli duni la sonsi ili tum lo la sona ot si dukoko pini ke mesela ot pen ki claim ba huben si ili tum KSA tame rat cari na ini mate KSA kuladang te Karbi Student Association lake risu yang tumpan log charli tumpan kapaching thuria pan education ipiya fansi KSA ke isya ke man lahalo Dolamara pen Arjison Rongphar Karbiang Long Live